Барығызға сәлем. Һаумыһығыҙ. Бүгін біздің келесі тура эфирыбыз һәм бұл тура эфирда біздің яқташыбыз Германияның Гүлназ апай Циммерман менән әңгәмә үткәрәсәкбез. Сәлем, барығыҙға кем ҡул булғай. Бик шатмы һеҙҙе күреүегеҙгә, Илнур Рифатович, гимназияның директоры. Так, сәлем Гүлназ апай, Германияның. Хәҙер кешеләрҙең йыйылғанын әҙерәк көтөп алайыҡ. Бөгөн беҙҙең ваҡытыбыҙ әҙерәк иртәрәк бит инде, сәғәт 4-тә. Һәм бәлки бөтә кеше өсөн уңайлы ла түгелдер. Сәғәт 7-лә, 8-дә өйрәнгән кешеләргә. Һин миңә баҫтың, Гөлназ апай, хәҙер мин һине ҡушам беҙҙең тура эфирға. Ожидание. Интернет яҡшы булыр тип уйлайым, өмөтләнәм. Сәләм битәгеҙгә лә кем беҙгә ҡушыла. Бөгөн беҙ Германиялағы яҡташыбыҙ Гөлназ апай менән тел тураһында, башҡорт теле, беҙҙең өсөн башҡорт теле, кемдәр өсөн әсә теленең әһәмиәте тураһында һөйләшәсәкбеҙ. Тел ул Германияла федераль программа буйынса эшләй. Ошо федераль программала Германияла йәшәүсе халыҡтарҙың миҫалында телдәр балаларға, кешеләрҙең тормошона нисек йоғонто яһай, ошо турала һөйләшәләр. Ошо турала өйрәнәләр һәм ошо өйрәнгән һығымталарын нисек әйтергә, мәктәптәргә, садиктарға һөйләйҙәр инде. Нисек ошо тел ул йоғонто яһау тураһында. Һәм бөгөн ошо турала Гөлназ апайҙан күберәк һорашырбыҙ. Ул беҙ уның менән әлегә һөйләп үтәйем. Уның килеп ҡушылғанын көтәм. Гөлназ апай менән беҙ быйыл 2019 йылда былтыр була инде ҡоролтайҙа танышҡайныҡ һәм ҡоролтай бөтә донъя башҡорттары ҡоролтайы булды һәм унда сит илдәрҙән дә күп беҙҙең яҡташтарыбыҙ килгән ине һәм шунда Гөлназ апай булды Германиянан. Сәләм. Гөлназ апай, һин ҡайҙа? Тағы ла бер тапҡыр берәй ниндәй комментарий яҙһаң, мин һине ҡушып ебәрәм. Һәм шунда Гөлназ апайҙың 2 ҡыҙы бар, ул Германияла йәшәй. Һәм улар хәҙер һорашырбыҙ, ниндәй телдә һөйләшәләр үҙҙәренең ғаиләһендә. Мин һине ҡуштым. Подключение. Сәләм. Эльвира. Сәләм. Ҡара, Эльвира, башларҙан алда бер икенсе технический бер һорауым бар. Хәҙер ғына өҙөлһә, яңынан ҡушырың әле, йәме? Ярай, ҡушырмын, ярай. Лимитың бөтөп бара, тине. Юҡ, һин окейға баҫ та, әҙерәк кенә юғалып тораң да кире килеп сығаң ул. Сығам, ярай. Ярай, һаумыһығыҙ. Сәләм. Әйҙә, мин һинең менән әҙерәк кенә һөйләнем. Һин Германиянан тип әйттем. Һинең менән беҙ 2019 йылда бөтә донъя башҡорттары ҡоролтайында танышҡайныҡ. Шулай ҙа үҙең турала күберәк һөйләп бит. Ниндәй районданһың? Әбйәлилдән бит инде. Ҡайҙа уҡының? Үҙең турала күберәк һөйләп үт. Эльвира, Әбйәлилдән тигәс, мине ҡыҙыҡ күреп, минең бер футболкам бар. Мин Әбйәлил тигән, шуны табып алдым. Германияла ундай футболка бар. Шәп. Юҡ, Германияла түгел, миңә уны һеңлем бүләк итте. Аңланым, һин Германияға алып киткәнһең. Мин мында 2005 йылдан 14 йыл бул, 15 йыл уже. 15 йыл.
Һин сығышың менән инде шул Әбиәлил районынан Сибайда уҡының айым. Әбиәлил районынан сығышымын. Шунан тик бер нәмәне әйтеп үтәйем әле. Мин Әбиәлил районынан булһам да, әбиәлиләрсә һөйләшмәй булар. Әсәй, атай, ағый тип һөйләй. Мин улай дип һөйләмәйем, сөнки минең атайым менән әсәйем уҡытыусы, улар мине әҙәби телдә үҫтергәндәр. Ә һин һөйләшәһеңме әллә һөйҙәшәһеңме? Мин һөйләшәм. Ә нишләп? Яғынан ҡуйҙым. Мин һөйләшәм. Һөйләшәм тигәнен дә беләм, уныһын да беләм. Һөйҙәне, уйҙаны. Әйе. Тимәк, һин әҙәби күберәк барыбер Баймаҡ һымағыраҡ һөйләшәһең. Шулай бит. Әҙәби телдә, шунан өйҙә теге, ниндәй әле ул? Сүмес, ижау, күнәк, биҙрә, сәйнүк. Алар була торғайны. Сүмес бар, ижау ла бар. Кемәнәлер сүмес кәрәк, кемәнәлер ижау кәрәк. Кемәнәлер сәйнүк, кемәнәлер ҡомған. Һин ике диалект була белгәс бигерәк шәп. Нисек килеп сыҡты һинең Германияға күсеүең, унда йәшәй башлауың? Сер булмаһа? Сер түгел. Ой, ҡайҙа ғына булмаһа ла унда бисә алғандыр ул тигән. Сибай институтының роман, герман филология факультетын бөттөм. Шунан 2-нче курста уҡығанда беҙгә Германиянан, Берлиндан уҡытыусы килде. Клаудия Мюллер тигән. Шунан миңә сит илгә сығып китеү программалары тураһында һөйләнем. Беҙ икебеҙ китәбеҙ бит инде. Мына нисек инде ул сит илгә сығаңда китәбеҙ икән. 2000-нче йылдар бит инде. Шунан Өфөләге студенттар сығып йөрөгәндәр икән. Китеп тә үргән дә юҡ бит инде. Шунан минең курсташтар сит илгә сығып китә башланылар 3-нче курстан һуң. Уныға улай тип сығып йөрөргә батырлығым етмәне. Мин әйтәм, юҡ, уҡып бөткәс барырмын әле тип, барып ҡайтырмын әле тип, 1 йылға килдем. ОПР программаһы. Яҙайыммы шунда? Әйҙә, яҙ. Күренәме? Күренәсәк, Был француз һүҙе, ау, тер. Ты мне, я тебе тигәнде аңлата. Нимәне аңлата инде? Һин килеп ғаиләгә, берәй ғаиләгә урынлашаһың, һиңә улар бүлмә бирәләр, шунан саҡ ҡына карманный деньги тиҙәр бит инде. Ашенгелд саҡ ҡына бирәләр, шунан һин өйҙә өлкән апай һымағыраҡ инде. Йәшәйһең. Шунан бәләкәй балалары булһа, шулар менән ярҙам итешәһең. Шуна шулайыраҡ программа. Ә хәҙер менән шул программа бармы ул? Барҙыр ул. Барҙыр ул. Булырға тейеш. Мин ҡыҙыҡһынғаным юҡ. Шул программала хатта миңә һин партнер бул тип егет ҡыҙҙарҙы, йәш егет ҡыҙҙарҙы, студенттарҙы саҡырып, шуларға урын эҙләп, ғаиләләр табып, шулайыраҡ саҡырғайнылар. Ундайға барманым. Һин Рәсәйҙән шулай итеп Рәсәйҙән партнер була алырға мөмкинселек бар. Бында, шунда Германияла партнер булырға саҡырғайнылар. Яңылышылды. Таҙа. Өфөләге апай менән контактта мин бында ғаилә эҙләргә тейеш инем, шунан уға ебәрергә тейеш инем, шул ғаиләгә егет ҡыҙҙар булараҡ. Аңлашылды. Шунан һин килдең дә? Мин килдем дә, шунда йөрөп ҡайттым да, шунда буласаҡ иптәшемде Патрикты осраттым тигән. Студент саҡта уҡ? Юҡ, мин уҡып бөттөм. Уҡып бөткәс. Һуңынан кире ҡайттыңмы ул һин? Кире ҡайттым. Минең ундай нейем юҡ ине. Ошонда килеп ҡалырға тигән уйым юҡ ине. Әммә ләкин нисегерәк мына һөйләшәмме, дөрөҫ һөйләшәмме, мине дөрөҫ аңлайҙармы тип шулайыраҡ мәтәләр әле опыт набраться языкового. Менән килдем дә, шунан кире ҡайтып киттем. Кире ҡайтып китеп, уҡытыусылыҡ эше менән шөғөлләндем. Сәләм матурҙарын ти, Айһылыу, сәләм, Айһылыу Дарли Швейцариянан беҙҙең. Сәләм, Айһылыу! Беҙҙең ҡыҙыҡайыбыҙ. Өфөгә сәләм! Сәләм бөтәһенә лә.
Selam Fizaliya. Şunan, Selam bakalım benim. okuta başlanın Öfe'ge kelip, Başkırtistan'a kelip. Sibeyda okuta başladım. Menen bir zor hater gana profesör sorgatты işini. Aha. Sonra Ama lakin muhabbet. babayım söyle bab kayıp gitti. Aha. Şu kelip asın kildi mi? Hı. Sibayga? Bir ağız Rusça bilmeyiz. Äseyinlerden kolunda horanı var mı? Düptür. Şep. Kıvır iken. Şundan toy günün, nikah günün bildilenip de iyun ayında açıp şundan kira kayıp gitti. Şundan iyun ayında geldi. 2005 yıl buldu mu? Hı. Anlaşıldı. Ahadırgı vakıtta nimen şıgıllana Germaniyalı? Men әле эшләп йөрөйм, ул эшемә лә бер кызык кына барып беләгеп киттем. Һөйләймме? Hele, bir söyle. Bütünde. Нисегрәк һөйләйм икән? Мин Дилә менән Данияны балалар баксаһына алып барам бит инде, шуннан Дилә менән Данияның вешалка тиме гардеробы нинең эргәһендә була торган тигем. Шу балалар баксаһының заведующийның кабинетының эргәһендә була торган бюро дип атала бит. Шуннан мен тигекән алып барам, алып кайтам. Бер заман ул безнең эргәнә үтеп бардылар. Туктаныла. Немецчә һорайын. Frau Zimmermann, Sie sprechen die ganze Zeit eine andere Sprache. Мәйтәм, ага дейм инде. Кәдим әйтәм, ниндәйдер икенче телдә һөйләшәгез ди. Хәҙер ҡасан һеҙ ҡарап йөрөйөм ди. Ниндәйдер икенче телдә һөйләшәгез ди. Балаларығыҙ барыбер немецчә һәйбәт аңлай ди инде. Һәйбәт һөйләшә, Мәйтәм, әйе, шулай, мин педагогмын да инде дейм инде. Шан һеҙгә эшем бар ди. Һеҙ нисек уны эшләйһегеҙ дип һорайым инде. Шан мин һөйләнем инде шулай. Башҡортса, ярса һөйләшәм бит инде өйҙә. Хажин ағай Василий Исмагилович әйтмешләй, кухнянан сығышмай, но телебеҙ өйҙә һөйләшәбеҙ инде башҡортса тип. Ул әйтә инде, һеҙ нисек уны эшләйһегеҙ? Әйҙә, мин һеҙгә эш бирәм ти инде. Мәктәпкә бар алдынан 5-6 йәшлектәрҙе мәктәпкә әҙерләргә. Мин аптырап ҡалдым да, мин әйтәм, мин бәләкәй бала менән эшләгәнем юҡ, мин үҙемдекеләрҙе генә көтә беләм тием бит инде. Һәм бер яҡтан әчәм чөрт, мин шул тиктенем дә тотоп эшкә төштөм дә киттем. Шулай итеп барып эләктем мин унда нидә. Һәм бына ул ниндәй эш, ул нисек һин әҙерләйһең? Нимәнән ғибәрәт? Нисек әҙерләйһең? Так. Һин күбенсә фәнни эш менән шөғөлләнәһеңме, әллә менә шул балалар менән дә бергә эшләйһеңме? Балалар менән бына тәүҙә башлаған 1-2 йылда балалар менән эшләнем. Бәләкәй балалар менән 6-7 мәктәпкә барыусы балалар менән. Шунан һуң аҙаҡтан уже фәнни эшкә әйләнеп китте инде. Икенсе яҡҡа боролоп китте тигән. Ул федераль программа. Да, мин алыҫтаныраҡ башлайым микән тип уйлап ултырам. 80-нче йылдарҙың аҙағында, 90-нче йылдарҙың башында немецтар менә Русланд Дойче тиҙәр бит инде. Русские немцы, российские немцы, Казахстандан килгәндә, улар кире бер яҡҡа күсә башланы бит инде. Улар өсөн башланған программа был. Мигранттар күп килә бит инде был илгә. Улар гына түгел, башҡа сит илдәрҙән дә киләләр бит инде. Күп многонациональный итеп әйтәләр бит инде, шулай. Төрлө, ҡайҙан ғына, ниндәй генә милләт юҡ, ниндәй генә телдәр юҡ. Шунан тәүҙә улар килә башлағас, балалар баҡсаһында һәм мәктәптәрҙә шулайыраҡ линияны придерживались. Килдең, мына һин говори по-немецки. Һөйләш. Һин немец телендә һөйләшергә тейешһең. Бәләкәй балалар шунан тәүҙә улар шулай итеп маташҡандар. Шун аҙаҡтан мына шулайыраҡ политика булған, шун аҙаҡтан улар килеп ҡалғандар. Нет, так не пойдет, тут не то, не идет. Сөнки әгәр ҙә һин немец телен үҙең белмәйһең икән, һинең балаң менән нисек һөйләшә беләһең, һөйләшә алаһың, һөйләшә алмайһың да инде.
Шунан адактан төрлө студия неме булар, студент. Опрос ма неме булар? Анкета, опрос. Анкета, опрос үткәреп, выяснили, что все-таки родной язык, он играет очень большую, огромную роль. Шунан мына 2000 елдарда инде бұл политиканы әдерәк үзгәртеп, туган телнең, әсә телнең ниндәй зур роль уйнаганын сизеп калгандар. Оны даже доказали. Ничәнче елдарда? 2000 елдарда. 2000. Ничәнче елда, 11 елда башланып киткән. Безгә бер икенче бер нәмәне һөйләйм. Тәдә улай укыдым да, мин тәдә ул программаның нәһен историясын укыдым да теге. Мәсәлән, тарихын. Улай икән дип. Адактым, менә шундай нигә туры килде инде. Минем күршем була торган. Без зур яшәгән тәүдә. Берничә ел итеп. Шуннан тегенең исеме ни? Һәрбер ишектә исемнәр язылган бит, кем кайда яшәй. Артур дип язылган. Хәзер мин әйтәм, Артур бу безнең исем. Хәзер теге уның да бәләкәй, уларның да бәләкәй балалары бар инде. Балалар баксагына йөртәләр инде. Хәзер мин тегенең менә һөйләшкән генә бит инде. Алло дип әйттем генә бит инде. Инде рәсәйдән мин дип рам генә бит инде. Курха касала кит. Шуннан менә курккан гына итеп, менә шул хәтлем курккан гына карай. Хәзер аптырайм бит инде. Нима булды? Буга мин нимә эшләдем икән? Бер гөнне тегенде автобуста тутып алдым. Хәзергә генә утырдым да, мен әйтәм, алло Артур тием. Мин рәсәйдән тием. Бу кайда гасырга белмәй шуннан мин Казахстандан тием. Әйтәм, ну я почувствовала тием инде. Шуннан һөйләшеп киттек. Шуннан утырдым да, мин телдәр белән эшләгәс, мин тәүдә институтта фонетикалы укыткайным. Тегенең р хәрефе юк икән дигән бит инде. Русса р хәрефе. Шул нейде, на немецкий тоже переносит, интерференция происходит. Мен һөйләшеп утырдык та, мен әйтәм, Артур, мен әйтәм, тегегә мин шулай әйтәм теген. Нисек бар шулай әйтәм теген. Бәреп әйтәм бит инде. Мен Артур, мен әйтәм, һин русса карта бит икәнеңде беләңме? Хамы балам. Сәлам. Карта бит икәнеңде беләңме? Шон бу бер заман бу илай язды бу егет. Мен әйтәм, ой, әдерәк күңел кырый бердем икән тием, шон бер заман бу юла башланды. Мин Германия күсеп килгәндә, миңа 5 яшьләр ти. Шуннан килгәнем, мине балалар баксагына берделәр, шуннан мәктәпкә киттем, 6 яшьтән. Дусым әрләйти. Син du musst Deutsch sprechen, Greta. Ты должен говорить на немецком. Син немец сөйләшергә тиешең. Хоть греческий. Дальше всё. Һөйләшә белмәйм ди, өйдә ата-әсә ди. Улар үзләре нигә курска йөри башладылар ди, шуннан. И шул политика, менә как раз туры килә, 2009 елларга туры килә. Аның баласагы шул хәтлем психикада эт калдырган. Шуга ул мине теге, ул да килгән бит, ул Казахстандан булгас, мин кем икән, тоже Казахстаннан Башкортстан барыбер якын бит, ул. Исемем Гөлназ булгас, сразу килгән бит инде. Но шуга ул касып йөргән. Менә сами представляете, какой след это оставляет, если вот запрещать говорить на родном языке. Да. Шуга мин бу бик тә позитив күренеш дип исәпләйм. Бу яңа программа, менә именно әсә телен, өйдәге телде һөйләшегез, шул телдә һөйләшегез дигән политика алып барылды. Шул хәтлем һәйбәт исәпләйм. Әлбиттә, асынлап та, әле ул башка илдәрдә лә бар микән ул? Ундай. Голландия, буна, менә. Голландияны мин әле таныштарым юк, ысынлап та шулай микән дип уйлап, Һорашкым килә, менә Голландия исәпләнә иң һәйбәт ил дип, шу яктан дип. Бер Голландия булһа, ысын шулай микән? В образовательной системе родной язык поддерживается. Дөресме түгел микән? Шуны миңа әйтергез, яме? Дигән. Кем монда Голландиянан плюсик куйгыз? Бик кызык, ысынлап та барыбер әдрәк унда алдыңгырак караш безгә караганда. Без инде, без менән һөйләштек бит инде әдрәк.
Біздің замандаштар әдірәк кирхенсе фикір йөрөтәләр бит инде. Мин бер раритет күрәтәйм, Эльвира, һине бүлдереп кенә. Нимә күрәтәң? Раритет. Ие. Мин 2003 елда килгәскә, гәзитем һаргаеп беткән инде. Гәзиттән ушундай ни кыркып алдым. Zweisprachige Erziehung дип язган. Ике телдә воспитание на двух языках. Нимә булар? Воспитание, тәрбияләү, ике телдә тәрбияләү дип атала. Менә ике телдә тәрбияләһәм, менә гәзитем хат-харыгына алып беткән. Мин аны һаклап кына йөртәм. Онда позитив яктан язылган. Бик кызык ебәрһең әле. Перевод менән. Башкортстан нисек була? Так, хәзер нинди укып кына китәйек тә. Привет, красавица Альба итальянка, безнең Альбина Газизова итальяны. Сәлам, әгәр дә бында булһаң, безнең Италиянан якташыбыз Альбина һәм Сәрия стюардесса һорай, нинди калала яшәйһегез дип. Теге ел һин прямой эфирда бездә булгайның бит, шул кызыкай һорай. Сәрияны әйе беләм, мин аны карап утырам, язайм, язып булам. Юк, һин әйтергә әйтә алаһың. Ингельхайм дигән калала яшәйм. Ну, язһам да була. Инельхайм. О, китте. Инельхайм. Вот. Кем мондай каланы беләм? Сәрия яда Голландиянан танышым бар ди. Ярый, Сәрия һорарһың әле. Орасын, Сәрия урашырың әле. Образовательный системалар сынлап та шулай ни. Менә бында әгәр дә профессорлар нидә менә сорашу булһа, алар Голландияны нимә булар? Форрайда. Иң алдынгы дип әйтәләр микән? Әйтә алмыйм, белмим. Сәрия, шундай программа бар микән? Әсә теленең мөһимлеге тураһында, шундай федеральный программа. Менә Артурга сәлам, безгә Артурга килеп кушылды. Артур Алибаков, беләһеңме? Ул Республиканский центр народного творчествоның директоры. Улар да менә ошо неменән шөгыльләнәләр. Менә яңарак бер ел элек Артурга мен күрешкәндә ул миңа Курай тураһында китап сыгаргандар. Шул китап бүләк иткәйне. Һәм улар тел, Курай. Ого, һинең Курайың бар. Ул нинди Курай? Агастыкымы? Фанера. Аңлашылды. Менә Артур агай, безнең менә якташыбыз Гөлназ апай Германияла әсә теленең мөһимлеге тураһындагы федераль программа буенча эшләй. Менә шуны турында без хәзер һөйләшеп утырабыз. Гөлйөзем Туйсина, Эльвира Хәдүтегез кайда яшәйһегез? Мин Санкт-Петербургта күп еллар яшәдем, 12 елдан ашу. Хәзер Бангладешта эшләйбез проектта. Хәзерге көндәрдә мин карантинда Башкортстанда. Шулай. Идегез артабан дәвам итәйек. Нимәлә тукталгайнык? Без һин шу программа буенча тагы нимә һөйләй алаһың? Нимәнән гыйбарәт? Если по-немецки сказать, из 3 Säulen, үс багана башында тора дип әйтәм микән? Кызык килеп тора башкортча әйлә. Иң беренче баягы бала телде, менә әлегә баягы хажин Закир Исмәгыйль искәртүче кухнянан сыкмай башкорт теле дигәндә әсә телен ул бала көндә ишетергә тиеш. Шуннан менә эмоциональ яктан ул ишетергә тиеш. Бәләкәсе менә шулай күзләрне үзенең телендә ишетергә тиеш. Майншат түгел. Тагы бер кызык нәмәне укыным менә фәнни яктан уны доказывать иткәндәр. Бала берәй үзе изләп калсын өчен 50 тапкыр ишетергә тиеш. 50 тапкыр кабатлар кирәк шул үзне. Шуның уның бәйдә ятып калган өчен. Баягы нейроны барлыкка килгән өчен. 50 тапкыр торганда беренче тапкыр ишетәм. Менә мин дә шуны укып аптыраным. 50 тапкыр ишетергә тиеш берәй яңа үзне. Видимо, ул менә бәләкәй бала телде өйрәнә башлаганда без аны тәрилкә, әйтсәк, калак, уны күндә әйтәбез. Шуга исләп калалар да 50 тапкыр ишетә дигән. Яңа үзләрдә 50 тапкыр ишетергә тиеш. Шуннан икенче
инклюзион дип әйтәбез бит инде. Ул бүтә балалы. Ниндәй генә булсын, бүтә балага ла игътибар бүләргә тиеш дигән шулайрак карашта. Менә аның да бигрәк позитив яктан күзәтеп киләм. Айырып, менә һин авыруың, һин тегеләй, һин былай дип шулай караузы тыю ягына дип килә. Менә шул яктан шуны бигрәк охшай. Шуннан өченчесе ата-әсә менән контактта булу. Менә һин педагог булһаң, һин атаһы менән әсәһе менән менә бер-ике көнә һүз булһа ла, менә балаң шулай шуны бүген өйрәнде, шуны өйрәттек, шулай иттек, былай иттек дип шулай контактта булырга тиешең дип шулайрак менә шулай программа дигән. Быел бетә инде, былтыр бетергә тиеш инде, быел бер елга арттырдылар, чөнки һөҗүмтәләре бигрәк яхшы дип исәпләнделәр. Нисек ул программа бетһә, ул нисек менә һин шул программа менән эшләмәйәсәкһең һәм нисек һеҙҙең эшегеҙ нимәнән ғибарәт? Ата-әсәләр менән эшләп, шуның тураһында аңлатыу. Шулаймы? Минең эшем менә шулай миңа үҙемә шул фәнни ниләр информация миңа күп килә бит инде, мин шуны алып педагогтарға шуны өйрәтергә тиешмен. Шуны һиңә аңлатып утырам бит инде. По-немецки у меня легче получается. Ну, әлбиттә, һин нисә ел эшләйһең инде ул программа? Аруq бит инде. 2016 елда эшләй башланым. Ул 2016 елдың январында башланган. Ул 2011 елда башланган. Мин 2016 елда эләктем. Аңлашылды. Менә хәҙер һеҙҙә ғөмүмән ниндәй милләттең балалары менән эшләйһең? Ниндәй күп бит инде. Бер балалар баксаһында мин телдәрдә һанагайным, ниләрдә тәрбияселәргә һорагайным, мин әйтәм, ниндәй телдәр бар? Ниндәй телдәр бар дип һорагайным. Шуннан алар миңа шулай таблица эшләп бирделәр. 28 төрле тел бар. Бер балалар баксаһында. Бер балалар баксаһында 120 бала араһында 28 тел. Шуның кайбер телде мин үзем дә ишеткәнем юк иде. Урду дигәнме? Бер телде. Ишеткәнем дә юк иде. Шуннан генә Google-дан карап, бу кайда икән дип. Кызык. Ис китмәде. Шуннан тагы бер кызыгы, менә рус телен белгән өчен мин славише шпрахын, славянский языки шул телдәрде аңлайым. Шуннан башкортча һөйләшкән өчен төрек, курд телен аңлайым. Шуннан һәм гарәп теленнән күп һүзләр безгә ингән икән дип уйлап куйдым. Шулай. Бер гарәп агай малай менән һөйләшеп тора, мин әйтәм, мәдрәсә дип әйтте, мин әйтәм, мәдрәсә дип әйтте, гомтем, әйе, мәктәп мәдрәсә дип атала икән. Бер элек шулай әйтелгән бит инде. Әйе, шуннан табиб, китап, улар гарәпчә ингән һүзләр икән. Әйе, шулай. Каләм, шундай рәхмәтләр. Алгебра. Һин үҙең ниндәй телдәрҙе беләң? Мин 2 генә тел беләм шикелле. Тор. Башҡорт, урыҫ, немец, русса, немецкий. Саҡ англисә беләм. Саҡ әдәбиәт инде уҡый беләм. Менә һинең хәҙер һин бит инде балаларың менән ошо программаға хәтлем үк ошо үҙ телеңдә һөйләштең. Ошо программаның өйрәнеп, әһәмиәтен аңлағас, тағы ла күберәк һөйләшә башланыңмы, или нисек шулай дауам иттеңме? Һеҙгә лә ул, һеҙҙең ғаиләгеҙгә лә ул нисек йоғонто яһаны? Минең ғаиләгәме нисек йоғонто яһанымы? Менә мин берәй яңы нәмә ишетеп ҡайтһам, ишетһәм, уҡыһаммы, шулай үҙемә яҙып алам да, шунан ҡайтып был икәүҙә экспериментирую. Ҡыҙыҡ. Баяғы 50 тапҡыр берәй тәмән ишетте ниһә, шул 50 тапҡыр иҫендә ҡалырға тейеш дип әйттем дә инде. Шунан ҡабатларға тырышам менә өйҙә. Берәй һүҙҙе берәй һүҙҙе белмәйҙәр бит әле тиһәм. Шул һүҙҙе ҡабатларға тырышам, ҡулланырға тырышам. Хәҙер һинең балаларың 3 телдә һөйләшәләр өйҙә. Һеҙҙең менән, әйт. Өсәү түгел, күберәк. Ниндәй телдәр? Башҡортса аңлайҙар, русса аңлайҙар.
на немецком, ну как родной тиеминде. Төп тел. Теләге, сөнки өйдә без дүртебез дә өйдә булһак, без сөйләшәбез. Ай, мәктәптә. Мәктәптә улар укыган тел, шуннан инглиз телен 5-нче класстан өйрәнә башладылар. Арлык инглизчә укылалар, мен исем китә. Мен французча. Француз тагыла. 6-нчы класста француз теле өйрәнә башладылар. Баштанлар китәти, менә белгилеп сыкты дигән. Яйлап килеп сыга. Шәп, бик шәп. Европала яшәгән кешеләр күбрәк тел беләләр икән, әлбиттә. Шуннан тагыла бер нәмәне игътибар иттем, безне инглиз теленнән укыттылар, ул ничәнчеләр, филолог булгач, сезгә икенче тел тагыла кирәк дип индерделәр дә, шуннан ебанып кына укыта торганнар. Шуннан шулай исе китмәй генә укыткас, шул истә шулай калгандыр инде ул произношение менән проблема дип әйтәм микән? Проблема микән, уны әйтә алмыйм. Диләр Дания инглизчә һөйләй башлаган. Тем инде. Икенче төрле, менә произношение совсем другое. Ул һеҙҙә бит нисек яҙыла, шулай уҡыға һымағыраҡ, шулайыраҡ. Ҡатыраҡ. Немец телен әйтәм. Мен ҡаты һөйләшәм. Юҡ, һин былай ныҡ ҡаты һөйләшмәйһең былай. Немецә һөйләшкәндә лә йомшаҡ һөйләшәң. Менә бында һөйләшәләр. Аңлашылды. Әйҙә һорауҙарҙы ҡарап үтәйек. Видеоны һаҡларбыҙ, Ярай Артур ағай. Сәләм, Илфат, Ҡулбулғай. Был яҡҡа һираҡ ҡайтаһығыҙмы тип Сәрия һорай. Йылына бер. Быйыл билет ала алманыҡ. Быйыл ҡайтып булмай инде. Йәйгеһен күбенсә ҡайтаһығыҙ. Һинең тормош иптәшең Патрик та ҡайтамы? Йылда килә, Так, өстөп йүнәлеш булыр, шулай. Так, немецкий гражданствоғыҙ бармы тип һорайҙар? Юҡ, алманым минән. Һин үҙең алманың? Үҙем алманым. Һин тик Рәсәй гражданы инде. Мин уны алһам, мин Рәсәй гражданлығынан баш тартырға тейешмин. Миңә уға кәрәкмәй. Аңлашылды. Балаларығыҙ? Уларҙыҡ икәү. Икәү, аңлашылды. Не двойное гражданство, а 2 гражданства. Аңлашылды. Так, ҡараныҡ һорауҙарҙы. Артабан, әҙерәк Германия программа тураһында әҙерәк тағы һөйләшәйекме? Нимә тағы өҫтәй алаһың һәм нимә һорарға теләгәйнем? Мына Артурҙың һуңынан нисектер һин улар менән һөйләштеңме, нисек үҙгәрҙеме яҙмыш? Мин уға әйттем, Артур, мен әйтәм, если я тебя задел, мен әйтәм, прости, пожалуйста. Белмәйем бит инде, но мин дүрт бәрі әйтәм дә оям бит инде. Ул әйтә, әгәр дә миңә рәхмәт әйтте, әгәр дә миңә шулайыраҡ кеше, мин бәләкәй саҡта, мин 5 йәш саҡта, минең һымағыраҡ кеше килеп сыҡһа, бәлки шулай психологик нейе, барьеры уның бәлки булмаҫ ине. Ул хәҙер үҙенең балаларын да өйрәтмәй бит инде. Юҡ, өйрәтмәй. Уларҙың өйөндә бит, улар ватай һимерә булһа ла нисә һөйләшә торғайнар. Мин ишетәм дә инде улар таҙа итеп һөйләшмәй. Уның ҡатыны ниндәй милләттән? Ҡатынын белмәйем. Голландиянан түгел микән? Белмәйем ҡыҙым. Тимәк, барыр үҙеңдең телеңдән баш тартһаң, шул психологик проблемалар ғүмер буйы һиңә оҙата киләсәк. Баш тартырға ярамай һәм... Баш тартырға ярамай, уны... Мына шул... Мәтәйтәйем инде. Ҡайтҡанда, йыл һайын ҡайтып торам тием бит инде. Шунда классташтарҙың, курсташтарҙың, туғандарҙың балаларын күрһәм, мам, пап, тип. Шунан юҡ бар ғына, әпәт Бәкил Исмәғилович иҫкә төшә. Кухнянан сыҡмай тип, шуны менә сүәтәләге һыуҙы түк тигән нәмәне лә аңламаһалар, шуға аптырайым. Юҡ барҙы ғына ла аңламайҙар.
Димәк, хәзерге көндә ул мына йогынты яһамаһа ла, хәзер уйлайһың, хәзер үҙең был артык тел кәрәкмәй дип уйлайһың, ә барыбер аҙаҡтан ул һинең тормошоңа нисектер йогынты яһаясаҡ кире яҡтан. Әйткәндәй, һин Мәрйәм Бураҡаеваның «Арғымаҡ» китабын уҡыныңмы? Мин һиңә ныҡ шуны уҡырға кәңәш итәм. Ныҡ оҡшаны. Мәрйәм Бураҡаеваның «Арғымаҡ» тигән китабы, унда тел, рух һәм башҡалар, һәм тел тураһында бик күп нәмәләр яҙылған. Ҡыҫҡа ғына һөйләп үтәйем бер тарихты. Яңыраҡта бер тура эфирҙа һөйләгәйнем. Бер ҡатын сит региондамы йәшәй ҙә, үҙе башҡорт була инде. Һәм балаларына үҙенең телен өйрәтмәй инде. Һуңынан балалары өлкәнәйгәс, инсультмы кисерә лә, был ҡатын инсульттан һуң рус телен онота инде. Мин рус теле тип иҫтә ҡалған инде, бәлки икенсе тел булғандыр инде. Һәм ул тик башҡортса һөйләшә башлай. Шунан балалар аптырайҙар. Врачҡа әйтәләр, врач, был беҙҙең әсәйебеҙ ниндәй телдә һөйләшә ул ти инде. Беҙ аңламайбыҙ уны, уға нимә булған ул? Әллә ул теге несвязный һөйләшәме тигән һымаҡ балалар аптырай инде. Шунан әле был сит телдә булдымы икән? Шунан врач аңлай инде. Ул тел ошо төрки тел икәнен. Һәм ул әйтә, һеҙҙең бит әсәйегеҙ ҡайҙан? Ниндәйҙер улар әйтәләр, ул шунан үҙенең телендә һөйләшә, әсә телендә тип. Менә шундай, һәм шул балалар, әсәһе лә илай шикелле. Менә шундай ҡыҙыҡ, шул ситуациянан һуң, инсульттан һуң әсәһе үҙенең балалары менән дә һөйләшә алмай. Ул килеп сыға бер-береһенә чужие һымаҡ. Балалары уны аңламай, әсәһе уны аңламай, сөнки ул телде онотҡан бит инде. Шул тарих, мин бәлки дөп-дөрөҫтә һөйләмәгәнмендер, ундан бәлки икенсе обстоятельстволар булғандыр, но миңә ныҡ йоғонто яһаған инде. Әйе, аңлайым. Был ҡайҙан килгәнен дә беләм. Мына шуға ул мына баяғы әйтеп киттем дә, ил тапҡыр ишетергә тейеш тип. Эмоциональный вокабуляр тип, эмоциональный запас булырға тейеш тип әйтәм дә. Мына шул эмоциональный запасты был ҡатын бәләкәй сағында, бала сағында ул мына шул әйе, ул хәлде ишеткәнем бар, уҡығаным да бар шикелле. Мин аны беләм дә шикелле, ул нигәлер танышымаҡ ул история. Ысын шулай, мына иң беренсе нейрондар туған телдә һалына башта. Шуға ул иҫләп ҡалған да башҡа тел, сөнки ул башҡа тел, ул накладывается. Мәҫәлән, мин ултырғыс тип, бала сағында, бәләкәй кескенә сағында мейеңдә һалынды икән, ҙурайға стул тип өйрәнһәң, ул һинең башыңда яңынан стул барлыҡҡа килмәй, шул ултырғыстың өҫтөнә ята. Шул һүҙ. Шунан беренсе нейрон ул теге көслөрәк бит инде, иң беренсе барлыҡҡа килгән. Шуға һин инсульт булғас, ул стулы юҡҡа сыҡҡан да ултырғыс тороп ҡалған. Мына шулай тип аңлатам. Шулай, ҡыҙыҡ, бик ҡыҙык. Ишеткәнем бар ундайҙа. Мына ни тиклегем туған тел. Шуға ла беҙҙең, мәҫәлән, минең акцентым барҙыр инде ул немец телендә, р хәрефен, р тип әйтәм бит инде, мин по-немецки р ул тигәндә был яҡтараҡ. Мына шуға ла ул акценттан һиҙелә, кем ҡайҙан килгән. 12 йәшкә тиклегем өйрәнелгән тел барыбер үҙенең эҙен ҡалдыра. Шуға бала бәләкәй саҡтан 2 телдә үҫһә, ул ныҡ һиҙелмәй. Аңлашылды. Әммә һин нисек былай, әлбиттә, мин уйлайым, кешеләр аптырайҙарҙыр ул, һин шулай нисә йыл, 15 йыл Германияла эшләп тә һаман шулай башҡортса матур һөйләшкәнеңә. Ой, иң яратмаған һорам шул. Ҡарай, онотмаған дип. Мин кисә тура эфирҙә Фирүзә Парижда булғайным, ул миңә шулай тип әйткәйне. Онотмаған ти. Бер яҡтан уйлап ҡуям, беҙ башҡорт булғас шулай алютмыбыҙ микән ул, шулай бер ергә сит илгә сығып китһәк, үҙебеҙҙең телебеҙҙе оноттоп, Баяныҡы не понимает тип йөрөргә, беҙ шулай кеше микән ул тип аптырайым. Миңә шул һорауҙы миңә лә күп бирәләр. Онотмаған. Былай бит беҙҙең, сөнки беҙҙең телебеҙ урыс теле менән ныҡ бәйле булғас, ул һорау һәм ысынлап та күптәр шулай булғас, ул һорау урынлылыр. Һин Тырна теге башҡорт телен өйрәткән тигән анекдот йышта иҫкә төшә, шуны ишетһәм теге. Баяныҡы не понимает. Беләм ул анекдотты. Тырма. Бер егет, кем егетме, бер кеше инде ҡайтҡанда ти. Шунан башҡортса һөйләшәләр.
Маяныкі твәнікі не понимает деп айтады. Эрген. Тырмай атқан, тегі тырмаға басқанда башына келіп тұндыра. Кім мұнда тырманы алып қойды деп айтады. Тырма соған тілін есіне түшірген теген. Тырма башында түкігіз есіне келіп түшкен. Шулай. Дөртін еткенде ұсынап та орынға қараусың ки, бәдің хеуен етіп тұрағың мұна қайтаң Башқұртстанға көрәң ауылдалы хәдір балар рұста хейлешкенге шығын. Бернеме хейлем, шуға бір вақиға миске келіп түшті. Балалар бақсағына Данияға өсі яшені деге, ей илай, қалмай, алып барғам, ей илайын, шунан хәдір алырға келеятам, үсі қатқа қалдырамды, келеятам, тәдірінен тәрбиясыға көтәріп шайды, көрәтіп сұрайын, тәдірінен шайды, не, күл болайда. Мен хәдір күл болғаным да еңдімді, шан күл болғам, келіп енгенім, тәрбиясының алдында алып тұра бала. Келгенім, тәрбиясы мені көрділі әннекте. Да қондайны есейді енді. Мен қолағыма сауын алыр ки болайым дейді. Да қондайны мама тебе еткендерінде ол деймді. Шан хәді аптыраным да шан. Хало дейм бейтінде шынан. Бұлайда. Тәдірінен хәдіға көреткенім де енді. Да қондайны мама тебе еткенімде. Аяғымынан шөт ивенға бастылады. Das ist nicht die Mama, das ist die Esey. Адаком неме ол? Ана сен хәята деп Ана мама твоя идет деп айтқан. Это не мама, это Асей. Das ist nicht die Mama, das ist die Esey деп айтады. Баласақтың Асей деп өреткен менде. Шуға Esey деп өреткен, шундай ишеттелді шунан бұл нейді тәрбиясілі атақтан меңдел һәм Хало Esey деп тұрғайын. Қызық. Мына шулай икап қалды. Біздің халық ояла өстелінен тип язған. Вообще, мен ойлаймын, ғымымен глобализация, мына орықтар сетілге кетіп, оларда өздерінің тілдерін бәлкі ұныта, біздің үшін глобаль тіл хәдір Ресейде бетінде рус тілі үшін глобаль тіл инглиз тілі, ол да шылай тип жоғалып барады екеніне. Шуға аңлашылды. Һәм хәдір тел тураһында һөйләштек. Хәзер беҙҙең нисә минут икән, сәғәтте күрмәйем. 2:15 минуттан. О, ваҡыт әҙ ҡалып бара. 2:15 минуттан тип әйтте. Һеҙҙә нисә? Беҙҙә 5:15 минут тимәк. Беҙҙең 45 минут үтеп тә киткән. Әйҙә, хәзер Германияла ниндәй хәлдәр? Хәзер изоляция нисек һеҙ йәшәп ятаһығыҙ? Унан һеҙ тәүҙә идеямды, төп уйымды әйтеп бөтөрәйем. Әйтеп бөт, әлбиттә. Йәмәғәт, ҡыҙҙар, егеттәр, зинһар өсөн балаларығымнан башҡортса һөйләшегеҙ. Зинһар өсөн шул хәтлем һорайым. Үтелеп һорайым. Ул шул хәтлем, мына бай тел. Мына мин яҙып ҡарағайным берҙе. Беләгеҙ, мына ошолай бер абзацты бер һүҙ сителдән ҡулланмайынса башҡортса яҙып була. Уйымды башҡорт телендә генә лә әйтеп була. Шул хәтлем бай йөкмәт телебеҙ. Һөйләшегеҙ шул телдә, зинһар өсөн. Һиңә ҙур рәхмәт, һин шулай башҡортса һөйләшкәнегеҙ. Беҙ әйткәндәй, тартымда Гөлназ апай менән беҙ чатта, Башкирглоб, бөтә донъя башҡорттары бер чатта ултырабыҙ, һәм ул да гел башҡортса яҙа, һәм башҡортса ҡыҙыҡ һүҙҙәр менән яҙа, боронғо һүҙҙәр менән яҙа ҡайһы саҡта. Һәм боронғо түгел инде, бына элек беҙ ҡулланғанбыҙ, әммә ләкин хәҙер һирәк осраған һүҙҙәр менән яҙғас, бигерәк ҡыҙыҡ, һәм миңә әлбиттә һинең шулай. Раисовна, сәләм. Бик оҡшай. Һәм нимә әйтәм тигән тағы ла, һин бит ошо диктант яҙҙың. Яҙҙым. Кисен алда. Һәм нисек яҙҙың? Диктант еңел яҙҙыңмы? Еңел булғандыр әле һиңә филолог кешегә. Диктантты еңел яҙҙым. Бер ҡыҙығын күҙгә салынды. Теге диктантты яҙып бөтөп тә өлгөрмәнем. Шунан бер заман бер чатта теге китапты табып алып саҡмат ағаттарҙа кемдер чаттан фотоһын төшөрөп биргән шул биттең. Һәм минең филолог кешегә бер нәмә, хатамды тапты мин табыуын. Уны авторский хата тип уйлайым инде. Автор шулай яҙғас, ул шулай яҙырға тейеш. Мин улай тип яҙмағас, мин улай тип яҙҙым инде. Мин бәләкәй саҡта китапты уҡығанда, мына иғтибарда торғайным, ялғауҙары ләр, тәр, шуға бөтә торғайны элек. Шунан аҙаҡтан килеп ҡалдым. Реформа булғанда, башҡорт телен
алмаштырып, например, если текстта болды Гитлер сылар. Мен аны Гитлер сылар деп жаздым. Сыларға. Чөнки мына нейле в основе там болғас не. Китаптың өзінде оригиналында тұрады. Гитлер сілер. Элек мына шулай алғандар. Шунан реформа болғас, оны өзгерткендер. Біздің элекке китаптарда шулай бола тұрайны. Шунан қасандыр біз баласақта әсейлер шулай оқыған, біз былай оқымық. Шунан не автор өзі не деп алған? Бізге диктантта қатындарынан деп яздырттылар. Нейлі әсерде биселерінен деп алған. Yumuşakkanlar. Şuğa. Anlaşıldı. Көзде язуында қиын болман, оны не? Нүкте, үнде көп мәселелер сондай хаталар болған, білмеймін. Aferin. Aferin. Рахмет. Менің балаларға қарап отыру қызық болды. Әсей диктант яда, әсей диктант ядайқа. Өлесей deyaka, ұлаттай deyaka. Дәрі кеттілер, құптылар. Aferin. Германияла отырып диктант ядғасың, мына мен хыңланым диктантқа, шуға яда алманым. Мен адақтан диалекталы ядайым тек үлағайным үлгірмен. Ақтанып кеткені мен үлгірмей қалдым. Anlaşıldı. Диктабайт еткенде ядмағас ядау дұрыс түгілдір тем ойланым да ядып тұрманым. Так, атақ-атақ қамақ ма деп Гүлнәфис ядған. Атақ-атақ деп яда, тағыла инде немелер, шында хөдер қолана инде. Чатта ядышқанда. Атақ-атақ, әстағафирулла, олар бигерек еш келіп сыға. Германияла хәлдәр турында һөйләйін. Мына біз әлі изоляцияла отырабыз. Менің билемнен Дания әлі үйдә эшләп утыралар. Мына хәзер сәгать 2-лә мин математика кутусына шылтыратырга тиешмен. Безгә арабызда метр ярым, 2 метр мына ситкеше менән булһак, арабызда шулай дистанция булырга тиеш. Шуннан кулыгызды дезинфекциялап, юып йөрегез дигән. Шуннан мына бүгендән алып маска кияргә куштылар. Яңысак. Яңы. Бездә тышка сыгу рөхсәт ителә, тик мына әгәр дә 2 кеше бер өйдә яшәмәгән 2 кеше осраша, аларның арасында метр ярым, 2 метр булырга тиеш. Әгәр дә бер гаиләнән булһа, biz дүртәүләп сыгырга мөмкинчелегебез бар инде. Һәз сыгып велосипедтә йөрнегез, шулай бит. Сыгып йөрнегә. Өйдә биклә утыртып куйгалар, ой, бигрәк кыйын булыр дип уйлыйм. Һез велосипедтә хәзер дә йөри алагызмы? Хәзер дә йөри алабыз. Һәзер менә кисә баксагызды куйгайның, шун турында һөйләле. Баксагыз ил сер булмаһа. Һинең һез унда кыяр сискән һәгез. Ой. Әллә серме? Сер түгел. Кызык тоелалар белмәйм. Ну, кадәр инде Германияла кыяр, ну һин ул кыярды уны ашарысын сәсмәгәнең дә инде. Мин үсә ашарбыз, үсмәһә хәлдә юк инде. Ала бер хәүсер. Ала бер хәүсер. Мин аны нейрак, шулайрак педагогик яктан бер сарай итеп баксан ошонда авылдагы бер бабайдан урап алдым, мен әйтеп баксаң булһа берип турар дип. Балаларға емешті, мына орлықты сәсәң, шунан келіп сыққанын көрәт өресін. Аныңда қызығыла бар, оят мекен, оның оят бағала өйлейм мекен. Үйде картоп шытып ятайыны. Шытып кеткен шылай. Шунан, дегені, елемнен Данияға айтым бар, алып барып бақсаға отырды, тәсігіп деймін. Ярайды, балар сығып кеттілер. Шунан, бір-екі азына өткәсті бұл картоп әрхет битіне, сығып келіп сыға бетінде бұл аман сықмайда. Бұға неме болды екен деймін. Шон адақтан Дания айты. Бідан тамыры менен төпке отырттық деймін. Мен неде тамыры? Ана аққына тамыры барын білейін деймін. Бұл тамыры түгіл деймін. Шон Дания бәләкәсі шонан диле айты. Мен оның тамыр түгел екенін білдім. Дания тамыр деп айткас, мен оға шандым да қойдым деймін. Нисек төпкә астка карапмы? Астка карай тоткандар. Бу нәрсә дә һөйләмәде. Кызык та инде. Кала балары.
Шулай мен айтам, улай мына картофты магазиндан нейден сатып алам, супермаркеттен сатып алам икән дип уйламагандар өчен мына шулай дип кишер сәстек, хуган сәстек, чеснок, карымгак деген, карагат, кызыл карагат. Ну, былай Германияла бит инде аграр ил бит инде, evet. Алар былай. Нисек? Германияның мына самолеттан усып китеп барганда аска карап барсаң, нехмак, bir бала сымак. Әйе. Тугылган бала сымак. 70% Шулай. аграр хужалыкта. Мына ошо бүтә булган майданы уйлап карасаң, куты сырлык. Һәр бер мөйөшендә нимәлер сәселгән. Шулай. Шуга мына картоф, кишер һәм нәмән сатып алу бер дә кыен түгел. Шуга мин был икәүгә исмам күрәтер өчен мына ердән сыга ул, шу ергә һыу куйһаң, шуннан сыга ул дигән шулайрак. Кызык, бик шәп. Мин шул һинең чаттагы ядыңды күрдем дә кызык икән дип уйланым. Минең самавырымда бар. Минең 2006 елда яңгы елга бабай миңа бүләк эшләгән. Ул вакытта ул самавыр 100 евро тора иде. Ал кайдан сатып алды? Германияга сатып алды. Германияга сатып алган, eBay'дан сатып алган. Sen үзәйтә белмәм ди. Бу самавыр күргәне бар инде нидә Сибайга барганда. Самавыр шуннан үзәйтә белмәм ди. Эшләми икән, дөрес түгел микән сатып алганда. Ул арзан алганда инде. 100 евро хәзерге хак менән 70-ка алып 7000. Нормальмы? Ул белмәйм хакын Мин самавыр. дә белмәм. Мин уйлайм, хәзер самавыр кыйммәттер дип уйлайм. Ну, белмәйм инде, электрический где-то бер Көл самавыр. Баягы Казакстандан килгән немцы шулар хаткан. Үзләреннән тотып килгәннәр, наверное. Ого. Кызык икән. Ул вообще уже раритет. Да. Шуга шуны үзебез белән тия барабыз баксага, шуның өстенә күмер ташлап сәйгәндәтеп бесәбез, шуннан берде Mainz калаһында Volkspark дигән, Народный парк дигән, шунда алып барып сәйсергә булдык. Хәзер бер нәмә уны уйламай мин тегене куеп бәрдем бит, шуны хәзер кешергәннән лайтып китә бит инде, кызык кына карап, кырын карап, шун бабай мәйтә, бүтәннән дә 5 евро хорахак бunda. Карап үткән өчен туйты баксалыр инде тейсен. Бер заман бер егет түзмән эргәбезгә килделәр. Was ist das, Tipurай? Ist das Shisha? Мин әйтәм, was ist Shisha? Ул гырай, что это? Это Shisha. Shisha нимә булар? Кальянмы? Белмәйм. Кальян шикелле. Мин теге үзенә карата һорап биргәс, was ist Shisha? Кальян нимә була ул дип сорагас, не, das ist nicht Shisha дип китеп барды. Нимә икән белмәгәндә шулай дип бер аттракцион булдык. Самавыр. Урыстар вообще, гомумән урыстарда самавыр дип остаться юк микән аты? Или күп кеше белмәйдер ул. Бunda немец халкы арасына барып. Торбаһы менәнме бит? Торбаһы менән. Шәп. Мин күрдем дә фотоны, шул самавыр бар икән дип уйландым дишән. Тәүге уен булды, бәлки Башкортстандагы фотоны куйганһыгыдыр дип. Шәп. Мин хыялым ул әйтеп самавыр менән сәйдәр исергә. Тем более Германияга. Бигрәк кызык. Күршеләргә кызык ул, күршеләр безгә әйләнеп карыйлар, нишләйләр икән дип барга кызыктыр инде. Һинең иптәшең ул самавыр сәйне өйрәнеп киткәндер инде бит, яратып. Минең үк сәйхурга әйләнде. Үләндәр алып киләһең Башкортстандан. Иленсек. Үләндәр мәсәлән. Үләнде Сибайдан алып киләбез. Кызык. Так, Башкиргол бергә дасал башкортса әңгәмә инде матур, рәхмәт. Башкиргол бу безнең ашы ситил башкортларын берләштереп торган платформа дип әйтергә була инде. Безнең чатыбыз бар һәм менә Instagramдагы битебезгә инеп фотоларга карый аласың. Онда һинең дә фотоң бардыр ул, әйбәт диктант язган. Куйгандар микән? Куйгандыр. Эй, шәп Гөлназ апай ти, һинең Гөлнәфис. Шәп, ысынлап та бигрәк шәп. Улай, һинне берәй вакыт башкорттар Европага йыелһа, мутлак самавырыңды алып барырсың? Алып барам. Ул берәүдә килә юктыр ундай. Минең тирмәмдә бар, минең классташым тегеп биргән. Бәләкәй кенә тирмәкәем дә бар, балалар хыярлык кына. Кызык икән. Ярай, хәзер ничә минут калды? Мин моңа бер 5 минут калгандыр, әйбәт.
Башкир оп бар фото тей. Эльвира Гүлназ апай нисек немецка кияуга сыккан, нисек Германияга барып эләккән? Өлгөрәбезме? Кыска гына әйтә аламмы тагы ла бер тапкыр? Әйтә алам, әйтә алам. Так, нисек таптым? Мен тәүдә роман Германия филологияһында укып, шунан бында килеп сыктым. Шунда буласак иптәш менән таныштым. Гашык булып, һеҙ нисәнче йылда бында килдең әле? 2004-нчеме? Тәүге килгәнеңдә гашык булганың. Килгән елы 2003. Димәк, һеҙ 2 йыл ул һине көтөп, шунан кире барып алган инде Сибайга. 1 йыл. 1 йыл. Мин килгәстә кияү эҙләмәнем дә инде. Ҡыҙыҡ. Шулай, тарих ҡарарһығыҙ баштан, иң башта һөйләне Гөлназ апай, уның ошо буласаҡ тормош иптәше, ул кире Сибайға ҡайтҡан уҡығандан һуң, һәм кире килеп, уны алып ҡайтып киткән инде Германияға. Так, беҙҙе лә ҡушығыҙ глобал чатҡа, Венера Юламанова, һеҙ ҡайһы яҡтан? Унда күбеһенсә сит ил башҡорттары ултыра инде. Шул. Һәм һиңә, так, Когда Яночки в Уфе. Дилә менән Данияны әйтәмме? Һөйләйем. Һәм ваҡыт ҡалһа, ваҡыт ҡалһын өсөн тағы ла мин һиңә әйтәм, ниндәй мына теләктәрең булыр тағы ла йәштәргә, ғөмүмән беҙҙең мына йәштәргә, халыҡҡа, тағы ла әйтерһең шуны ла, ваҡыт ҡалһын. Йәштәргә, мына әгәр ҙә бәләкәй балаларығыҙ булһа, мына башҡорт телен бая әйттем бит, башҡортса һөйләшегеҙ, үҙегеҙҙе телегеҙҙе күтәрегеҙ. Ул шул хәтле матур, шул хәтле бай тел. Туған телегеҙҙе онотмаһығыҙ, тип әйтер инем. Рәхмәт. Тел эсендә ул рух, мына шул тел эсендә. Шулай. Тип әйттеләр, үҙе загрузилась. Рух тел эсендә, мына ул ҡыйын һорау. Мына әйтәләр бит инде ҡайһы бер кешеләр, телде белмәһәң, һинең рухың юҡ дип. Белмәйем, был минең өсөн дә уның турала ла һөйләшергә була. Баяғы презентацияны һиңә ебәргәндә лә минең беренсе һорау, күҙ алдыңа килтерегеҙ әле, һеҙ һөйләшә алмай. Бер телдә. Һин уйлай алаһыңмы? Һин күҙ алдыңа берәй нәмәне килтерә алаһыңмы? Юҡ. Һөйләшә алмаһаң, донъя һиңә бикле. Әммә һин бер нисә телдә һөйләшә белһәң, һиңә бер нисә төрлө донъя асыла. Ана шул минең. Шулай, күп донъя асыла. Сөнки мына башҡорт телендә һөйләшһәң, һин бит инде мына Германияла башҡа халыҡтар, ҡаҙаҡтар, төрөктәр, бөтәһе менән дә һөйләшә алаһың. Курд. Мына кем Италия телен белә, улар бит инде, уларҙың да ниндәй романский? Романы. Улар шул бөтә мына беҙҙең мәҫәлән Молдова, шул телдәрҙе беләләр бит инде. Һәм рус телен белгәндәр, славян телдәрен беләләр. Ысынлап та, мин дә сит илдә йөрөһәм, шунда ысынлап та үҙ телеңде белеү башҡа телдәргә юл аса икән. Мин дә аңланым инде. Мына шул төп уйым шул. Так, Бурзаночканы һөйләйеңме һин тағы ваҡыт ҡалһа? Бурзаночка, нимә тип һөйләйем? Мин Башҡортостандан икәнен белеп, минең Дилә менән Дания балет мәктәбендә бейеүҙәр ине. Шунда уҡытыусыһы башҡортса берәй национальный бейеү алып килегеҙ әле. Шунан Сибайға ҡайтып, Михринисо тигән апайҙан музыкаль мәктәптән бейеү өйрәнеп алып ҡайттым. Бурзаночканы өйрәтте. Шунда килеп, Дилә менән Дания алып килеп, онда күлдәген тектерҙек миңә Сибайҙа. Итеге тамаҡта тегелде. Өләсәй посылкаға алып, аны беҙгә быяҡҡа ебәрҙе. Шулай итеп, беләҙектәре, бер беләҙеге Асҡарҙан, класташымдан бүләк, ҡомартҡы. Шунан икенсеһе беләҙеге, әллә ҡайҙан ҡалғандыр инде, кемдән килеп бүләккәндер инде, уныһы ла ҡомартҡы. Шулай итеп, йыйылған бер костюм менән бейеп, беҙ алар 3-нсе урын алды. Шунан нигә барып иттеләр? Немецкий чемпионат по танцам. Мюнхен ҡалаһы эргәһендә Фürstenfeldbruckта шуны бейенеләр. Шәп, афарин. Башҡортостан шуны нисектер белеп ҡалып,
Шунан безне неге сакырдылар? Байык 2017 елга гала концертына Рита Үмүтбаева апай безне сакырды. Бітті. Әйе, мына менде вақыты язылмай несе минут қалған. Кімдір көре менге бәлки обновить етер керектір. Миңа күренмәне. Біттілі қойды. Әлі шыға шул тарихта сөйләп бөтейік. Хинде 2017 елда Рита Үмүтбаева апай байык гала концертына сакырып, шунда Дилә менән Дания бейіп, уларды ла Башкортстан халкы танып койды, біліп койды деген. Шәп, мен білмегенім бұл тарихты. Біз шулай ғына ау деген. Шәп екен, һеҙҙең сынапта Германияла һабантуй үткәрелек, реквизиттарығыҙҙа, бөтә бейеүҙәрегеҙҙә, бөтә нәмәгеҙ бар. Әйткәндәй, һеҙ башҡорттар Германияла осрашып тораһығыҙмы? 2011 йылда беренсе тапҡыр осрашу үткәрҙем, менә шулай һабантуй һымағыраҡ итеп май айында ине үткәрҙем. Аҙаҡтан бер үҙем булғас, башҡорттар килеп, эй, күңелле булды, эй, һәйбәт булды. Бер үҙем булғас, ул ваҡытта мин әле йәшенем. Бер үҙем булғас, әле ҡыйыныраҡ булды. Нисәнсе йыл динегеҙ? 2011. Арыуаҡ ваҡыт үткән, әйе. Хәҙер һеҙ күмәкһеҙ бит инде. Хәҙер мына Ирек Байышев менән таныштым, шунан тағы бер нисәү менән таныштым. Мин анда 2001 йылда сүпләп кенә йыйғайным. Мына кемдәр үҙем ҡайҙан табам осрашҡайныҡ. Бик һәйбәт үткән. Һин Европа һабантуйында ҡатнашҡаның бармы? Юҡ, мин уны ишеткәнем дә булманы. Аңлашылды. Хәҙер һеҙҙең Европа һабантуйы ла былай үҙегеҙҙә. Ә менә Ирек Байышевҡа һеҙ целенаправленно тип әйтәйек, маҡсат ҡуйып барҙығыҙмы или яңылыш ҡына шунда нисек ҡуйғайның? Октябрь айындамы? Әйе, һеҙ менә фотолар ҡуйғайның бит Ирек Байышевҡа барған. Унда нимә булды? Хәлле округында, Хәлле ҡалаһында башҡортса майҙансыҡ бар да инде, БГПУ-ның студенттары эшләгән. Белмәгәйнем. Шунда бер майҙансыҡ бар. Шуны мына был немец студенттары, йәш егет ҡыҙҙар, мына улар шу хәтле матур итеп шуны ҡарап тоталар, шуны таҙартып, спонсор эҙләп, шунан уны ҡарап тороу ул нимә тип әйтәйем, түләүһеҙ генә түгел бит инде, уны анда ағастан эшләнгән фигуралар тора. Шу хәтле эшләгәндәр, шунан Фройнде Башҡортостан e.V. дигән ниләре бар, организациялары бар, ойошмалары. Мына шул егет ҡыҙҙар саҡырғайнылар. Мына һеҙ килеп беҙ шунда безне поддержать итмәҫһегеҙ микән дип. Шунан мин Дилә менән Данияны апарып бейетеп, бабайымды башҡортса йырлатып, бабайым өйҙә булһа башҡортса йырлатыр инде, өйҙә юҡ эштә. Ой, ниндәй йыр йырлай ул? Ҡолонды йырлай, атай йортон йырлай. Оһо, белмәгәйнем. Ҡалай һеҙ бөтә ғаләм менән бында башҡорт мәҙәниәтен Германияла күтәрәһегеҙ икән. Афариндар. Ысын белмәгәйнем, һин уны турала яҙманың унда инде. Или яҙҙың микән? Маҡтанып яҙайым бату. Видеоһын ҡуй беҙгә. Һәм шунан кем Гүлназ Патрик Зиммерман беҙгә килеп ҡушылды. Ә минең бабайым ана ҡарап тора. Сәләм. Сәләм, Пәтбек. Һай, папа. Һай. Бабай. Сәләм. Һаумыһығыҙ? Был Дилә? Даниям? Дилә. Сәләм, Дилә. Хәлдәр нисек? Хәлдәр нисек? Хорошо. Һәйбәт. Мына минең операторым. Дилә күбеһенсә фотоға төшөрә. Әйе, мына минең операторым түҙеп кенә тора. Афарин. Дания ҙуры бит. Был ҙур. Был Чүтте мин фотоларда улар ҙурыраҡ һымаҡ, бында ҡараһаң бәләкәйерәк һымаҡ, бәләкәскенә. Фото ысын ҙурыраҡ һымаҡ күренәләр. Афарин. Һәм шунда һеҙ менә Ирек Байышев менән таныштыҡ. Ирек Байышев ул беҙҙең яҡташыбыҙ һәм инде ҡалала әле? Лейпциг ҡалаһында уның йорто бар һәм шуның тышын Төньяҡ Амурҙары дизайнында бис эшләгән.
Мен шуларды барып көріп, изем кетіп, хоқланып қайттым. Мына шулай, мына зур үй, шул зур үйіне төньяқ амурлар суреттерін ішләп бітірген. Афарин, шәп. Ул Германияла шундай безнең якташыбыз. Дания. Данияны күрәтәм тегеңме? Дания. Сәлам. О, привет. Привет. Хаумы тиген. Хаумы тинеңгә. Хаумы, гафу итегез, яңылыш. Менә das ist nicht die Mama, das ist die Essay тиген менә ул. Дания, афарин. Безнең башкорт кызлары Германияла тууган башкорт кызлары. Яңдан гыналар. Дилә һәм Дания. Асын башкорт кызлары һәм Акоялсан исемдәре лә шулай башкорт. Әйе. Исемдәре шулай. Исемдәренә тура килгән. Бик кызык. Афариндар хаклангыз гаилә. Күп теймәһен. Асын белмәгәнем минең. Сәхифәмә берәйин бабам йырлатып куярмын берәйин. Йырлаһа. Ярый, ал каршы түгелме шулай нема ки? Белмәм. Или яшенәме? Уяттан дигән. Шәвикән. Ала бере вакыт Башкортстанда күрешеп һеҙҙең гаиләгеҙҙе күрергә. Яҙһын бәлки Европа ҡоролтайына беҙ барып сығырбыҙ һеҙгә. Ярай, тамамлайыҡ яйлап беҙҙең тура эфирыбыҙҙы. Беҙҙең менән бөгөн Гөлназ апай Германиянан, Гөлназ Тимерман. Ул Германияла тел дөньясы тигән федераль программа буйынса балаларға һәм гомумән бөтә кешеләргә әсә теленең йоғонтоһо тураһында өйрәнеп, шуның турала төрлө уҡыу йорттарына, балалар, садиктарға шуларҙың әһәмиәте тураһында һөйләп, уҡыуҙар үткәреп, ошо фәнни тикшеренеүҙәр менән, эштәр менән шөғөлләнә инде. Шулай бит, дөрөҫ әйттемме? Дөрөҫ әйттең. Ҙур рәхмәт. Ыснап та бүгенге эфир ныҡ файҙалы булды. Һин әйткән теләктәр, һин әйткән төрлө миҫалдар, нисек итеп балаларға әсә теле йоғонто яһай тормошта артабан психологик состояние тип әйтәйек, һәм 50 тапҡыр бала берәй һүҙҙе башҡорт телендә, мәҫәлән, иҫләп ҡалһын өсөн 50 тапҡыр әйтелергә тейеш, һәм башҡа миҫалдарҙы файҙалы булды башҡалар өсөн дә, тип уйлайым. Миңә ныҡ оҡшаны тура эфир. Һиңә ҙур рәхмәт, файҙалы һәм күңелле тура эфир өсөн. Ҙур рәхмәт. Һиңә үҙеңә лә рәхмәт, Эльвира. Яҡта булһа, ҡунаҡҡа килегеҙ. Ала бирһә, ярай. Кем беҙҙең менән булды, һеҙгә ҙур рәхмәт. Мотлаҡ эфирҙе һаҡлап ҡуйырбыҙ. Ҡараусыларға ла ҙур рәхмәт, һорауҙарығыҙ өсөн ҙур рәхмәт. Әйе, рәхмәт, һау булығыҙ. Арабыҙҙа шулай ваҡыт булғас, шулай тура килде. Записен була ла ҡарар. Әйе, ҡарарһығыҙ. Әйе, рәхмәт. Пока. Пока. Һау булығыҙ. Һау булығыҙ.